Iria bakuuga ati mabati jaria jaratumiri gwaka amwe na kwimba thoko iji na jaraikitie na kwiwa na jai ni antu biombe. Kuringana na abiashara baba bakiaraniria na mwandiki wetu wa nteto ntere iji, ni bethirite bakimeneria kinya umwe wa atongeria ba thoko iji, ni aria nandi bakuromba kithurano kana nkuruki ithurano bia atongeria ba thoko iji bithirwa bigitithua na mbere na mpwi nikenda bageta na mbere na kuthura atongeria baberu baria bageta na mbere na kubatongeria. Mwandiki wetu wa nteto kuma ntere iji Muriithi wa Bano gutwambiririe na nteto iji kuma ntere iu cia Maua. Ngekuru iria ciendagia irurine ria Maua iria ituraga thokone iji iria yungene na stage, aria bendagiria mbere ya ngari, kuri na ugwati bunene. Ntuku ya narua ibaciumiritie na gutinda guteta, bakiraramikaga niuntu bwa mukandarasi uria unenkeretwe kubakira iruri riri riao, riria rianenkanirwe biumia biiri bithiri uu, na nikenda rikomba gwakwa ni thirikari inene itongeretwe ni mubunge wa guku uria wi Kenya, John Paul. Ekuru baba iteta riao riari nene bethiritwe bakiugaga ati mabati jaria jakurangi nyomba iria nkuru iria ciari cia marigiti, nkuruki ya mabati 1,100 ni jarikitie gwita njarene cia antu kiumbe, aria bakuuga untu buu butiagirite na mabati jaria jabati gwita kinya kethira ni cukuru kana ni cibitari jageta kwirigano, indi jatigaite kiri antu biumbe. Mabati jaria jaraimbite thoko ii yonthe, mabati jau jatikwonekana mwanka thaa ii na aria jari, nonga twonue mabati 1,100 na aria jari mwanka thaa ii, kenda tukira na twitikanirie na utongeria buria bwi thokone. Nditara ngui thoko ya Maua. Baatu biria bituthuritie muno, i mabati jatharirwe na tukomana na aria jari. Na ituthurite atongoria betu, na batirenda utwona mabati iyo yari na ibo twathurire beta be mbere be metho yetu. Lakini utibo tumea kinya buriku, kinya micemanio yetanwe igeta. Uti ntuku beba twira tukuma mucemanio nibo turona nona. Tutona untu buu kuma twathurana. Imburwa, kwara imburirwe mabati jagita. Na jamwe, turi akunje bakwona jagitie ngarine. Jangi jeta utuku. Ithui tukuria atiri, nontu mabati ya gwita ri, na tutakirwe thoko igita ra Munya ita bwega ri, tutakirwe igita ra Kiraitu tucoka thokone ri, into biraora ri, kinya nandi bibi aretwe iraisi, twarea kwaria, kabigieta. Kuma ntuku ya thoko yanjirie kumomorwa, mabati jetire, mabati ya gwita gwatuika ni atongeria betite ajo. Uu ni untu thoko nirari na ucimani baba ku. Uu ni nkuromba ucimani baba betu inya kwa borisi ara uria. Mbeta ni yari ngari ciakamatire utuku. Bauge bathome, bauge ngari ciakamatire tumicia bantu tukatugia na ntaka. No tubati turatongeria, no kwithia uni, icio no yete na atongeria, lakini no kwithia kila atongeria batikwithia atia? Bate najo. Kwa hiyo ucimani bati ucangia bakauga, ingari cia bao ciakamatire mabasi tukameiba baithire atia? Nkuruki ya biashara baa ba thoko iji ya Maua ni baugite ati utongeria bwao ni bukarite igita rinene mono, buria bakuuga bwataranirwe igitene riria ria Peter Gatirau Munya, na butacinjanua mwanka narua turi aria betite kuringa miaka 15 batacinjirua utongeria bubu. Nandi bakuromba kithurano gikieru kithithue na mpwi uria kumbika nikenda bagaita utongeria bubu na bekire bungi. Batuki mwanka thaa inya utongeria buu twina bu thokone, tutina utongeria buria bwagirite. Twathuranite kuuma igita ria Munya. Kiraitu neejire ari ngavana. Kawira nareejire ari ngavana. Kamu atongeri bu batura utongeria ni mwanka ri kenda tutuika itugwitikirika kuthurana ringi. Batu tugwenda kithurano kingi kigieru kenda twendelea na biashara cietu bwea. Uni buria nkwenda kuuga thoko yetu, tutina utongeria bubwega. Nontu batu inya mantu jakauma ofisine iriku kana iriku, turi antu ba thoko tutirwa nu munene wetu auga uju. Antu beta antu bathatu, na mantu jau tujarega na tukurega, na itukwenda batu igi kaunti twitirwe kithurano kingi, tuthaurane. Na twithura muntu uria ukumenya mantu a mitandao na uria ukumenya kuita ngugi na thimu. Tuti muntu tukuthura, indi utongoria bwa bwikuo tukuria nabuo mwanka thaa ii, tukuria nabuo loi. Boni na njara. Bakuuga antu bau ka batwendie, bakuuga ibatuthuire, niuntu mabati uyu akioywa, batatwalatire. Batwira mabati ya kwethia atia? Untu bungi buria unene muno, kabetawa micemanio ni bakare otwira. Kwi ntuku bwara Illuminati buthomerwa? Kwi ntuku bwara ibo John Fwaua? Utongoria bu tukurea nabo? Itairwe bugwa tukurea. Ndenda tuthurane. Ndenda tuthure njeci. Ira igweta ikira ikandika minute. Cia turairi. Ira. Murithi wa Baa nkiripotera Meru TV kuuma ya mirigoni ya Igembe. Maua. Tukirekana na mantu jegie biashara ba thoko ya Maua, tutegere mantu jegie urimi. Ni aria MCA wa wadi ya Kithi uria wijikene ta Mwenda Ithili na aciumiritie na kumeneria rwang'i rwa AFA kana ruria mono rwijikene ta Agriculture and Food Authority. Ni kiria Mwenda Ithili akuuga ni rwang'i ruru rutumite abiashara kana arimi ba miraa amwe na arimi ba makandamia bethirwa bakiremwa ni gutetheka. Kuringana na Mwenda Ithili, nandi narombete bunge nene gutigira ni kwikia muswada, kana bunge gutigira ni bagwikia muswada ndene ya bunge nene, muswada jwa kweberia AFA, nikenda murimi akethirwa akigunika uria gukubatara. Jeff wa Gituma no ena rugono ruru na njira intareru. Nawe Mwenda Ithiri, MCA wa wandi ya Kithi, nandi naumirite na kworotithiria kiara rwang'i rwa AFA, rwang'i naru rwete itonga bikai baruga cia kugura na kinya kwendia makandamia o amwe na miraa. Maguri nandi jethirite jakiunanga nkoro murimi wa makandamia o amwe na miraa. AFA nethirite affectite kimera kiwitwa makandamia na kimera kiwitwa miraa ndene Meru. AFA yaire, I think, around 2011. Na before AFA ya, twi banini kidogo, miraa ni yari na mbecha, makandamia yari na mbecha. Lakini this AFA yeya kutwika ni kwenda ku license a few people. Baria ikwenda kwa licenses, kenda ba control market ya those crops, ba control market ya macadamia, ba control market ya miraa. So, AFA baetaa bakaa license a few people, kwatwika kwina monopoly, uti competition ya prices, na competition ya prices ikiakwia, imaanisha that demand iri high, na nobo prices iyaitia cia that crop. Mwenda Ithiri na kuuga rwang'i ruru rwomba kwithira nandi karukariri makatero aja nthiguru ya Kenya, na kuuga arimi ba miraa o amwe na makadamia batithira bagitetheka. Tikwelewa i scenario iriku iu AFA ikwenda utumira na bakithwanakia baumba utethia murimi. Nontu murimi aichumbuka kurima ara, lakini kwi muntu ukubenefit na ara euru. Kwatwika kwina cartel ci na ara euru, nontu ni created an enabling environment i this animal called AFA. Nkuruki mutongeria uju na akuria bunge kuthithia muswanda jwa kweberia rwang'i ruru rwa AFA. Na ibu untu nkwenda u call upon our members of national parliament, na bara bonthe atongoria betu bai na national, ibaerie kwailia about inya ku disband this AFA. Nontu AFA ii ni ya kunyanyasa antu. AFA ikia kwithia itiumba ku regulate, yumba kurita barriers ira murimi, ira igwikira murimi restriction atikaumba kutetheka. Then ni disbandwe. National Assembly ni baite committee ya agriculture itongoretwe i Mheshimiwa Mutunga MP o Tigania West. Ni baite, ebete kare na bonthe, imenye ibao baba wi license, imenye ibi utuma initial macadamia restrictwa kwendwa nthi ciome. Na bungi nabu, kinya icio miraa, kinya icio miraa, it's the same, same thing. Ikia kwithia antu bara cartel ira twikairwe ci nao, cartel ira ibao babete license, bara babete license ni AFA. Na ikia kwithia cartel iu ikuria kutethia murimi. Then, AFA ibwirite ku revoke license iu, ikaa bangi bara batithia bai cartel, na bara bakethia barisi ku manage. kenda baumba kura miraa na kwendia miraa na njira iria ikaumba utethia murimi. Akirikiria, Mwendaithiri na kuuga urimi ni bwacokerue ki thirikari cia matura, na kuuga kinya mauguri na wendia bubatere kuthithirwa ki thirikari iji cia matura. Ndenda kuuga ngugi iria AFA ikurita cia kuregulate crops, ngugi iria muno muno, nontu various counties they have various crops. Itukumenya agriculture i devolved. Na ndenda kuuga ngugi iria AFA ikurita muno muno, i ngugi iria ibwite kwithira ikiritawa i county government. Nontu agriculture i devolved, iri under county government. Nontu, for example, export one container ya macadamia i 54,000, mbecha iria ikuriwa AFA. Mbecha ibwite kwithira ikiriwa in that specific county iria crop kikuuma. Na kenda obora county yumba ukuria na yumba ukuria uchumi bwayo na usupport arimi bayo, ibwirite kwithira crop ikiregulatirwa o ara county-ine. Kethira i market, market kwatwika market iriarirua o a county-ine, license ikethira irianirwa o a county-ine. Na AFA ika disband, nontu ntikona AFA ina ngui. AFA ni ucreatira cartels, uti ungi, ucreatira cartels, ucreate monopoly, na mantu yangi atina maana, na antu bakai bakaomba kwithira ibo bakurira au ki AFA iu. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Kungi naku ni ati abiashara ba, kana abiashara, kana abokeri muthanga kuuma nteere cia Molem ndene ya kaunti ya Isiolo ni bacumirite na kumeneria abokeri ba muthanga nteere cia Ngaremara kiri kaunti ya Meru. Ni kiria bakuuga kana baba ba Molem bakuuga, abokeri muthanga ba nteere cia Ngaremara nika bagutonyera ngugi yao. Kuringana na abokeri baba ba kuuma Molem, baugite gikundi giki kia Ngaremara gitibati, kana gitibati gwitana aria muthanga juju jukwinjwa, indi babatere gwetera ngari ciabokerwa, nabo bakaewa ngugi ya kwithirwa ikijurita ngarine iji. Nandi nkucanio iji cithirite cikionekana gatigati ga ikundi bibi biiri bia abokeri muthanga kuuma nteere cia Isiolo na kinya ndene ya kaunti ya Meru. Basi tulionelea kwamba mandugu zetu wao hawajakuwa registered katika mavikundi zetu ya pale chini. Ndio tukaamua tarehe 16 tukawapatia only wiki moja tu waregister kwetu, ndio tuendelee na wao kazi kwa pamoja. Lakini tunashangaa ya kwamba wao wakaenda wakafunga magari, wakapatiana wrong information kwamba hakuna gari kuingia pale ndani, ati sisi tumewazuia magari. Hakuna gari yoyote ambayo sisi tumezuia kuingia ndani. Magari wako na uhuru na ruhusa ya kuingia kwetu na wapate loaders kutoka huko chini. Kwa hivyo wao wasichukue hii kitu pia kisiasa. Hii ni mambo na group, sio mambo na siasa. Hakuna mwanasiasa yoyote ambayo ametutuma. Tunafuata tu sheria ya NEMA venye iko, venye inasema ya kwamba loaders akitaka kuload gari lazima atoke mashinani na awe registered. Kwa hivyo wakuje kwetu waregister chini yetu, ndio tufanye kazi kwa pamoja. Fanya loading ya mchanga, wanafanya loading ya kokoto, mambo ya maram, kushukisha mawe. So, na bado pia ndio wana offload ile mchanga ambayo tunapakia. Sasa sisi wale ambayo tuko kwa site, tunaona ya kwamba kidogo ni kama tunafinyiliwa na wale ambayo wanakaa hapa town. Sisi tukiwa pale, hatukuji tena kupakia kokoto, hatukuji kupakia maram, hatukuji kuteremsha mawe ama kushukisha pia hiyo sand. So, tukawaambia kwamba ili tuweze kuwa katika mipangilio pamoja, na sisi kwa mfano ile site mimi nasimamia, tuko karibu watu 237 wale wako sahizi. Na kuna hiyo ya Morilem pia iko na watu karibu 600, kuna hiyo ya Alamat, kuna pia hiyo ingine ya Eremet. Wale watu wote ama members wale wote ni wengi, lakini ukiangalia wale members wako hapa town na hiyo self help group wanajiita sand loaders hapa ya town, nafikiri kama ni wengi ni watu 40 ama ni watu 30 pale. So, lakini hizo sites zote nne, wao wanaingia kwa hizo sites zote nne. Hakuna restriction ambayo inakuwa pale. So, kulingana na wale ambao tunatoka ground mahali mchanga iko, tunaona tumenyanyasika. Kagitene o kau, mutegeri wa Meru TV, ni ati akari ba nteere cia Acacia ndene ya kaunti ya Isiolo ni baciumiritie na muthuro jumunene na kumeneria thirikari ya kaunti ya Isiolo ni kiria bakuuga neka thirikari iji ikugeria kubatunya kieni kiao kia micetho. Kieni kiria kuringana na akari baba baugite bethiritwe banenkeri kio nkuruki ya miaka 40 mwonkera kagitene gaka. Nyarandi barombete thirikari ya kaunti ya Isiolo gutiga kubatunya kieni giki, bakiuga kinya thirikari iji ithiritwe ikigeria gukijukia, na kinya batabeta bethira bakiaraniria nabo kana bethira bakiigua maoni ja akari jegie kiwanja giki kia mithako. Mwende Olaibuni natumanganite riboti iji na njira intariru. Akari ba kaunti ya Isiolo ibaciumiritie na kuuga baakaria bunene kiwanja kia ucethera kia nabo, nyuma ya thirikari iu kwirikana iri na njama ya kuoya kiani kii na kubwithiria mirandi ya witi na mbere giutati na watho, untu bura bakuuga nabo bacetherete kianine kii nkuruki ya miaka 40 riu. Mimi naitwa Leila Nur. Mi ni mkaaji wa hapa. Tumeshika hii kiwanja for almost 40 years. Na kuna mara mbili kwa serikali ile iliyopita pia walikuja, tukawafukuza. Leo tena walitutumia goons, wanapitiza bike ndani ya hapa. Na sisi si mama wa kutishwa. Mi naitwa Fatuma Alkano, mkaaji hapa. Hii kiwanja ilitajiwa kitambo sana, 1980, ni playground ya watoto. Sasa wakina mama walianza kuuliza hii kiwanja kama ni playground ya watoto, kuna habari wanasikia kuna wengine wanataka kunyakua. Tukashirikiana from 1980, tukasema kama if it is meant for the children, kiwanja itabaki kuwa ya watoto. Okay, my name is Abdimalik Omar. Mimi ni mkaaji wa hapa, nimezaliwa hapa. Hii kiwanja tulipata kwa mama zetu, walipatiwa, walikuwa allocated na County Council back then, 1984. So they have been guarding this place for the last 40 years. So recently, kumekuwa na development, tulisikia rumors. Chief Officer Sport came here, he picked the coordinates without the knowledge of anybody in this community. Hakuna mtu alikuwa na habari, he picked the coordinates. Hatujui penye alipeleka ile coordinates. Kuluki bolotethetie kiara thirikari nontu bwa kumereria mata kiani kii, bakiuga uti utethio kinya bukari bakwenda kuuma kiri thirikari, indi nite ya kwamura mirandi iria ikwami kaunti iu. Sisi kama wakaaji wa kaunti hii, Acacia, hatutaki msaada yote kutoka county government, kwa maana wanatuweka kwa wasiwasi mingi. Hiyo wasiwasi iende. Kama wamepata donor, hiyo donor wapeleke mahali pengine. Kwa hivyo sisi hatutaki kutishwa, wakitaka kufanya kitu, wafanye pahali ingine. Isiolo is too big. Akatuambia sijui kuna plan, ametuletea plan ya kiwanja seven aside without coming here for need assessment, because kisheria lazima ukuje ufanye need assessment ya area, public participation. Hizi zote ni process ya Nabo ateteri ba ioto bia antu kauntine iu bakiaria. My name is Salat Adicha, representing Isiolo Diversity Network and the Haki Jamii organization. This matter came to my desk this morning after I've had purportedly land grabbers coming to this land to develop something that they have not been informed. Now, under Governor Ibrahim Hassan, it has come clearly that County Secretary has been to this place and he has said they have a development plan. The development plan they have given to people is a youth innovation center, a computer class, and a playing ground, seven aside. As a informed activist, I've written a letter to county physical planner to give us the status of this land. Is it private land, public land, or community land? Kwa majina naitwa Jilo Buke Said, mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Hakuna maendeleo ambayo itafanyika bila kushirikisha wale wakaazi ama wale ambaye inafaa kuwafaidi. Kiripotera Meru TV kuuma Isiolo, mbitawa Mwende wa Laiboni. Tugita na mbere na nteto cietu ni ati nkuchanio amwe na nthandi cia siasa ni cionekene gwita na mbere kwongereka ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi. gatigati ka uria ukumereire mata giti kia ugavana ndene ya kaunti iji Professor Erastus Njoka, amwe na mujumbe wa mwekuru wa kaunti iji Susan Ngugi Mwindu. Ni kagitene karia bamwe ba athingati ba akui ba Professor Erastus Njoka ba kuuma wadi ya Mwimbi baciumirite na kumeneria siasa cia Susan Ngugi Mwindu, bakiuga neka Susan agwita na mbere na kuthumbia amwe na kurita miario ya matharau kiri Professor Erastus Njoka. Bakiaria na metha ya nteto ya Meru TV, akari baba ni baugite ati siasa cia marumi amwe na mpatho citithirwa cikireta witi na mbere ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi. Mwandiki wetu wa nteto Murimi wa Mbogo ari na riboti iu na njira intariru. Mpatho cia gisiasa gatigati ka mubunge wa mwekuru ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi Susan Ngugi wa Mwindu na Professor Erastus Njoka nwaka ithiite na mbere ikimataga. Ino i nyuma ya ikundi biiri bia akari kuuma nteere cia Makengi ndeni ya wandi ya Mwimbi kwibumiria na wakira gikundi gikithetagira mutongoria uria gikugwata mbaru. Muntu wa Makengi akaurua Singapore, auga niku? Gikundi kia mbere gikimeneria Susan nontu bwa miario iria aaririe akiugaga Njoka aririunga akiraga akari antu ma Singapore, nontu ya Njoka kuriunga akiberaga mantu maria begie aria gikundi giki kirite Susan arekane na Njoka kabicha. Susan atigane na Njoka, Njoka ni eja atukiria aturire maendeleo. Nio ndiuga kaba Njoka eje atururire nagwe twituike Singapore. Ii, uu niwe ndi nkienjoy, nkauga ni eje. Untu we karemwa. Ana muntu akeja kuremwa, mukauga tigatiganagiria. Ukaraturemire. Kaguturema. Ka tukauga atia? Bakiuga kinya Susan muturi wago na batoro bamwona, na kwogu bantu ya kuthia akiaragiria Njoka na ambe abatethie bo ta aturi bake. Wae noa, noa, lakini ntanamwona, ntimwonaga. Ana agikeja tiu tutimenyaga, twigujaga ana no aeja akina kinya ndiara na maguru. Ana akieja, ngari gukinya ugu, mwango ruguragwa, atonyete ukingagwa. Giuntu kiria gikundi giku kingi kimeneretie anene bakiugaga baria bakwaragia batikumite Makengi indi barirutitwe nteere cingi cia kaunti ino kuja kurumanga mubunge wa mwekuru Susan Ngugi wa Mwindu nteere inu. Njoka kuuma na antu Magutuni beja kurumana gwetu. Njoka ari antu kuuma Magutuni na Nguruki, eje ari egana, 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 kanda bakiugaga ni ba Makengi, ti akari ba Makengi. Akari ba Makengi ni tio, na antu babea bonthe bo ba Makengi. Lakini bau bakwaragia au, bare ba Magutuni, na ba Kare, na ba Kiro, o umwe, o umwe, o umwe, bakineja kwaria, bakiuga ni niaba ya Makengi. Beidite matini. Beidite, ka bakwiidaga, ni antu ti ba guku batikwenda bonewa. Na kwija, na kwija, na kuria antu bana ba Maara, barungame bacenge Susan. Riu ri, kabugecengaga bingwa atongoria ngati bitu yokete. Wicenga Susan ukiugaga, "Ii, anga naugire, ii, anga guku gwetu gugekara ta Singapore Tharaka Nithi." Ana tukaruga iguru ii, ana ri tutindaga kwirwa tuntu tutikarikari. Ku tutakwirwa Jesu akeja. Singapore na Njoka nakumenya Singapore ni kuuga ati ikana akanyua akaruta kanyua uguo akauga. Gikundi giki gikionekana kumeneria anene itua ria Professor Erastus Njoka ria kuthukia antu na kubamangania kingo baumba kurumanga mutongoria uria ungi. Ambira ni atia mutongoria uthuritwe ni antu arungame, ejere antu, eje arungame na antu ba antu, abarie mbeca, baugirie mutongoria uria ungi wa Tharaka Nithi, na ni atongoria babairi. Nairobi yongwa itanatuika Singapore, na niyo yongwa tuiraga mbeca cietu itanatuika ta Singapore. Kwereithia muntu, utumba kwereithia muntu Singapore ikuuga atia? Mutongoria ri, arungamaga akauga atiri, "Ni nkaburetera giki, ndona Tharaka Nithi itina giki nkaburetera." Ikauga, "Ntona, batina barabara mbega nkabaretere. Ntina ruuji rwa kwigana nkabaretere. Ntina, batina gintu gikubateria nkabaretere." Singapore ii, ukaurua riitwa Singapore, muntu wa Makengi akaurua Singapore, auga niku? Amenya ni mbi. Ara indi batumite ikanukia rinene kiri Professor Erastus Njoka na kumuuria natigane na siasa cia ndwaa na kwingira akari kurumanga atongoria baria bangi. Ntikwenda rukota ruu Tharaka Nithi. Turingeni jiacha na Njoka, please, ukurwa ruku mono, ukurwa ruku mono na wimenyere nontu Singapore ti na gwetu iri. Singapore ina au Singapore. Ati tutarari Singapore gutwa ndeto ngeni mono. Njoka neerwa atiri, tutatuika ibi antu ba maana. Muromi ari na giti maita, nyamwa maita 10. Ena giti. Tio nati tutuike twi bataku mono tunenkere Njoka kairi, twi bibia atia? Kwina Tharaka, kwina Maara, na kwina Chuka. Chuka ni ere nakio a maita 10. Thaa ino ni tunenkere mutongoria ungi uria ukwona nyamu iria Tharaka Nithi ni inyirikite. Na Njoka tukuria atiri, kagita kudijaga kwe udijaga uking'ontaga, na no ukwira antu bwa Singapore. Nkiripotera Meru TV ndi Makengi ndeni ya gicigo mbunge kia Maara, mbita Murimi wa Mbogo. Mbitikire twithirwe tugitegera nandi riboti yegie ndawa cia mbogita ni aria Naomi Kabari, uria ni munini wa DCC ntere cia Kiengu, na aciumiritie na kurita mukana jumurito kiri antu baria bonthe bagwitithia na mbere biashara ya wendia bwa nchobi ndege ni watho, amwe na bangi, ni kiria augite uria ukethirwa akigwatikana akajukirwa itagaria ririto ria kiwatho. Kuringana na Naomi, augite kinya kuri na itonga bitonyithitie kiri biashara iji ya ndawa cia mbogita, kintu kiria augite uria ukagwatikana akethirwa akijukirwa itagaria. Nkuruki Naomi naugite bo ta thirikari amwe na ndwang'i cionthe cia ukaria bagatigira ni bakurwa na ndawa ici, nontu ni ciithirite cigiita na mbere na kwinyangia mbeu mbithi, na mono mono kuthukangia aritwa baria bagwita na mbere na mathomo jao kiri macukuru. Watu wanafanya uhalifu, wanafikiria serikali haijui. Kuna watu hapa ati mnaogopa ati sababu yeye ni tajiri wa kuuza bangi. Wameshikwa wengi na wamefilisika, sababu hakuna kitu mbaya kama machozi ya mama. Umeharibu watoto wa mama, wamekuwa mawazimu. Ukitembea hapa Kiutine, watoto si normal. Walivuta bangi, wameharibika. Hata kama mtu ni tajiri kiasi gani, ile maombi mnaomba mamama, mnafikia ifiki kwa Mungu? Inafika. Na hatutakubali wenye ameharibu ifike mwisho. Hawataharibu pesa yake. Inawasaidia? Ni nani amepewa chakula nao matajiri? Si mnalala njaa? Eh? Kazi yao ni kutafuta market. Ninajua hapa karibu na hii shule, hii barabara yote kutoka Kipkona kuzunguka hivi, hivi, hii ni bangi yote imejaa hapa. Hata wengine tushajua wanachimbia mpaka chini. Eh? Si mwizi ako na siku zake? Kuna vitu hatuta entertain. Lazima kazi ifanyike. Na kiri mantu jegie kithomo ni ati gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki muthenya wa narua nethirwe akirugaria miradi kathumba ndene ya cukuru ya Kibuka Vocational Training Center, iri njira imwe ya gukiria amwe na kwigika cukuru cia ubundi na utea. Akiaria kiri ndiunga yawe ndene ya wadi ya Chiakariga, gavana Njuki nonenie wiru bwawe bwa kwaka na nkuruki gutetheria cukuru cionthe cia ubundi na utea nikenda gutigira kaunti ya Tharaka Nithi ni gwita na mbere kiri mantu kathumba. Kagitene o kau, Muthomi Njuki, gavana wa kaunti iji, naugite ati thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ni itengete nkuruki ya ciringi milioni 23 iria cikethirwa cigitetheria cukuru cionthe cia ubundi na utea ndene ya kaunti iji ya Tharaka Nithi. Ni aria cukuru iu akuriungirite ya Kibuka Vocational Training Center ithirwe ikiamukira ciringi nusu milioni cia kwithirwa cikimitetheria gwita na mbere na mantu jayo. Ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Onesmus Muthomi Njuki, na aruguritie cukuru ya Kibuka Vocational iri wandini ya Chiakariga. Kibuka Vocational Training Center in Chiakariga Ward is today officially commissioned to be a full training and examination center. Tenankeni! Aga Njuki akiaria netheretie thirikari ya kaunti rungu rwa wathani bwake nigeretie kuganania migongo yonthe kwona kuri na macukuru ma ubundi ma kugana. Araugite tayari bo ta kaunti bongerete vocation training itano. Inya ikinenkanirwa gicigo mbunge kia Tharaka nontu akithungira wathanini ciari ciiri kuuma guntu guku. Tukaangalia ni ngapi ziko Maara, tukaangalia ni ngapi ziko Chuka Igamba Ng'ombe, tukaangalia ni ngapi iko Tharaka. Tukasema we need to do affirmative action, na ndio sababu out of the five zile tunajenga katika hii miaka, nne ziko Tharaka constituency, ili itoke ile ilikuwa inaitwa mbili ifike ngapi? Sita. Moja ambayo imebaki pia tujaweka mbali na hapa, tumeweka pahali inaitwa Kajuki. Hapo ndio tuliweka kwa sababu the whole of Igamba Ng'ombe ilikuwa na moja pande ya chini pahali inaitwa Kajiambao, pande ile ingine ilikuwa na zero. Ngavana Njuki agikira anene bati ya kugwata mbaru kosi cia kiubundi, arauritie managers baria barugamirite macukuru ma ubundi kuraithiria imwe cia kosi cia bata iria itigiritue. Akinyiria bata ya kwithirwa vocationals bakithomithua mantu ma umenyeri bwa swimming pools wamwe na kuthondeka lifti. Ile shida kubwa imetukumba kama Kenya ni wagi wa ngugi kana mawira ma kuruta kenda antu metu mona ajira. Na kama tunahitaji maendeleo na ile kitu tunaita advancement in technology, no nginya turute ta cunku, tu support technical courses, kenda antu metu methirwa maina self reliance, kwiruta wira, kurutira antu wira, na muno muno kwandikana. Hiyo ujumbe iendee kwa wale wa tunaita managers na career planners wetu, wale wanatengeneza mapolytechnic zetu. Introduce courses zile zinaendanisha na the new change in technology katika Kenya. Nkuruki Ngavana Njuki akiuga bo ta thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi bakerutaniria kwoni bakureta kosi cia kuthoma mantu ma mining kiri vocationals cia Tharaka, nontu minerals mbingi cikugwatikana guntu guku. Na katika Kenya, ukihesabu counties, top five counties zile ziko na madini, Tharaka Nithi is one of them. Na madini yote ya Tharaka Nithi County inapatikana Tharaka constituency. Nthi ino twikaririte ina madini kana maritagwa minerals mingi zaidi, iria ciawa ni athungu, cingi ikagurwa bei rahisi, inaenda kutumika kutengeza vitu, inarudishiwa sisi hapa. So tumesema tuta introduce hiyo course thiini wa politics cia Tharaka, ukona baria kethirwa wina thoko nontu ugatindaga na mining ari mwandike, onagia antu baria makugwita atia. Na hata kwanza tukipata wa kwanza Tharaka Nithi katika hiyo department, tunataka a mining officer ambaye ataonyesha watu wetu wa mining na cooperatives madini iko wapi. As long as I'm the governor, nobody will come to force you ati ondoka kidogo ni mine, akuondoe. Na kukuondoa ni kumaanisha akupanga. Hiyo tukatai, lakini tunataka wakati huo ikifika, vijana wetu wale wamesomea polytechnic zetu mambo ya mining ndio wanasaidia wale watu ambao wanafanya mining ndio wapate kitu. So mining courses must be introduced in our polytechnics in Tharaka constituency, in Tharaka Nithi County, ili tusaidike. Nara Ngavana Njuki arikirie na kunenkanira mung'ana wa ciringi milioni 23 cia gutetheria vocationals ino iri cia capitation. 23,630,000 ambaye inatoka, inapeaniwa hapa, na ile ya Kibuka itabaki wapi? Hapa. Kuuma gicigo mbunge kia Tharaka, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara Waiguna. Tugita na mbere na nteto cietu, mutegeri wa Meru TV, ni ati gikundi kia thirikari kiria kijikene ta Ombudsman, kiria ni gikundi gitagagira mantu kathumba jaria uria mwingi jugutumikirwa ni thirikari, muthenya jwa narua ni bethire bakirunga ndene ya kaunti ya Isiolo, iri njira imwe ya gutegera mantu kathumba na nkuruki kuthiria nkuchani iria cithiritwe cigikujirwa ndene ya kaunti iji. Ni mubango jugutongeretue ni banki nene ya kimanthiguru kana World Bank, o ta uria mwandiki wetu wa nteto Mwendeo Laiboni agututariria na njira indaja. The Commission on Administrative Justice, which is also known as the Ombudsman, has just had a very fruitful engagement with the Deputy Governor. We are here in support of 20 counties across the country in a World Bank supported program called FLLoCA. Our main objective is to support counties in how they deal with complaints and grievances that are filed within the counties. We are also supporting them on matters access to information. And we are here to give the technical support on coming up with the necessary policies and legislation that will support counties in handling those two issues that are at the core function of the Ombudsman's office. That is why we are here in Isiolo. Zile changamoto tumesikia kutoka kwa Deputy Governor ni malalamishi kuhusu shamba, na pia sisi tumezipata hizo malalamishi kule Ombudsman's Office, na tumekuja kuwaelezea kama county vile wakipata hizo malalamishi wanazitatua kivipi na ama namna gani. Na kwa hivyo wanahitaji structures zile zitawasaidia kuangalia hizo malalamishi kwa njia ya kisheria na pia ni ya kihaki, kihalali. Honorable Charles Njagua Kanyi, mimi ni commissioner wa CAJ, ambao watu wanaijua sana na Ombudsman, ambao kazi yetu ni kuangalia malalamishi kwa county na national government na kusukuma sheria ambayo inaitwa access to information, ambayo ni ya kuweka mambo wazi na ku make sure watu wanaelewa ni nini inafanyika. Kazi yetu ni rahisi, ni ya kuwafundisha. Tumekuja kufundisha watu wa kaunti ya Isiolo maneno ya kuhandle complaints, maneno ya kuhandle malalamishi na kuwahimiza kwanza wachukulie serious sheria ya access to information ambayo inaweka mambo wazi na inazuia corruption na ina make sure service delivery na watu wanajua ni nini inafanyika katika county. Ile reason tuko hapa leo, kama vile Vice Chair amesema, ni kwa sababu ya program inaitwa FLLoCA, ambayo ni ya serikali na iko funded na World Bank, na kwa sababu ya zile malalamishi mingi zinatokea, that's why tumekuja hapa tufundishe county, na si kwa hizi malalamishi za climate pekee. Tumekuja kuwafundisha hata ya kutatua hizo shida za mashamba ambazo ndizo mingi sana tunapata kwa ofisi, ili tuangalie kama zinaweza tatuliwa Isiolo badala ya mtu aje mpaka kwa ofisi yetu. Kiri riboti ingi ni ati nkatha ya rais wa nthiguru wa Kenya, Mama Rachel Ruto, muthenya jwa narua natongereire gikaro amwe na kurugurwa kwa mubango jwa gutetheria mwana o mwari kana ekuru aja nthigurune, nikenda bakethirwa bakicigika mubango juria jugukari ndene ya cukuru ya moritani ja kithirikari iria ijikenete Kenya School of Government, ntere cia Lower Kabete, mucii munene jwa Nairobi. Kiri bamwe baaria baria bagukara ndene ya kigomano giki, baariritie mantu kathumba jegie gukiria mwana o mwari na gutigira nagwita na mbere uria gukubatara. Uu ni ugwatinda ntere iu. Gender equity is founded on the importance of empowerment. This guarantees that every girl and woman has access to opportunities, information, and resources. As an office, we have consistently pursued women's empowerment and have witnessed results that enforce our commitment to advocating for gender equity. I will share a few examples of what we have accomplished in recent years towards this cause. First, over 250,000 previously financially excluded women have been able to take charge of their financial freedom through table banking. Secondly, in the last 3 years, we have enabled over 7,000 women to access subsidized water storage tanks, and they now enjoy clean drinking water. We commend the Kenya School of Government for organizing this conference as we mark the 30th anniversary of the Beijing Declaration and Platform for Action. While women have achieved much over the years, they still encounter various challenges that vary according to culture, economic, and social contexts. This conference is an opportunity to address gaps in our pursuit of gender equity. We are here to celebrate the seeds sown 30 years ago by women pioneers, including Maria Nzomo, Phoebe Asiyo, the late Professor Wangari Maathai, Honorable Nyiva Mwendwa, and Honorable Charity Ngilu. If I may quote Sarah Brinach, "The world needs dreamers and the world needs doers. But above all, what the world needs most are dreamers that do." Let us all keep playing our own little part in an effort towards enhancing both the condition and position of women, and to do it to the best of our ability in order to make gender equality and women empowerment a reality. Tugita na mbere ni ati muthomi uri nkuma na nkuruki uria ni mwandiki wa mauku ja manene ja nthigurune wijikene ta PLO Lumumba, Muthenya jwa narua nethirwa akiriunga ndene ya kaunti ya Meru. Ni aria ethirwa akiona kanya ga kwaraniria na aritwa ba cukuru ya Meru National Polytechnic, iri njira imwe ya kubakuria kiri mathuganio. Kiri rwaria rwa PLO Lumumba kiri aritwa baba, nethiritwe akibera ati gucenjia kubatere kwambagiria na muntu ari kana ata muntu kiumbe. Uju ni ugwatinda ntere iji kagitene karia mwandiki wetu wa nteto MC Mwitonga akurikite na gukinya ndene ya cukuru ya Meru National Polytechnic. Antuku ya narua uria wijikene ja PL Lumumba nethiritwe ari ndene ya Meru National Polytechnic, aria ombite kwithirwa akiariria mantu mianya mianya na uritani bwawe buri bwa kurigaria. Ririkana, nethiritwe ari mutongeria umunene ndene ya thirikari. Like that great South African Mangaliso Sobukwe once said, "There is only one race in the world, the human race, and it only requires one thing, good men and women who have values." Kwa Kiswahili, watu ambao wana maadili, watu ambao wanatambua miko, taboos and maadili, na watu ambao wana haya. Kama huna haya, huwezi kuwa mtu mzuri. Mnanielewa? Lazima uwe na haya. Kwa hivyo, ndugu wazalendo, nawatakia mema. Nimezungumza mengi tu. Nimezungumza mengi kwa kuwa kuna vitu ambavyo vinastahili kuzungumziwa, na nina hakika kama Wakenya tuna jukumu la kulijenga Kenya, na hiki ni kitu ambacho kitafanyika kupitia kwa vizazi. Lako ni kutoa mchango wako. Ni kama mbio za kupokezana vijiti. Wenzetu hawa wamekimbia, sasa watawapa vijiti. Nanyi pia mpitishe kijiti hicho mpaka siku ya Kiyama itafanyika, kwa kuwa atafutaye hachoki, akichoka keshapata. Na mtaka cha uvunguni sharti ainame. Na Waswahili pia wanasema, msishabikie vitu ambavyo havifai, mnashabikia vitu ambavyo vinafaa. Waswahili wanasema hivi, viwi mwavilamba vyombo, vyema mtavilaje? Kama vitu vibaya mnavishabikia, vitu vizuri si mtameza vyombo? Mwarimu umunene jawe principal Bwana Kegige niombite kwithirwa akiariria mantu mianya mianya jeganitie na Meru National Polytechnic. Education's awarding institution that is similar to a university charter to admit trainees, train using our own curriculum, assess and issue certificates under the CBET model, the competence-based education and training model. Na la mwisho ni hili. Chambilecho wahenga. Mlilala handing'wa handing'wa, mwe macho haambiwi tule. Nani analielewa semi hilo? Akipata nitampa shilingi 1000 kwa vijana. Mlilala handing'wa handing'wa, mwe macho haambiwi tule. Nani atalipambanua apate shilingi 1000 za Kenya, si za Sudan? Basi, hebu eleza. Mlilala handing'wa handing'wa, mwe macho haambiwi tule. Mlilala handing'wa handing'wa, mwe macho haambiwi tule. Hebu jaribu. Maana kwa urahisi. Okay, najaribu tu. Inamaanisha kama chakula kimeandaliwa, hautangoja kuambiwa ukule, utakula tu. Basi, umeipata. Mlilala handing'wa handing'wa, mwe macho haambiwi tule. Kwa hivyo chakula kimeandaliwa cha maadili, your values. Sasa mnataka mwitwe kwa mbwembwe na vinderemo na vifijo. Mlilala handing'wa handing'wa, mwe macho haambiwi tule. Asante. Established as a national polytechnic through the Legal Order 94 of 2016. Initially, it was a technical training institute, and the institution has existed since 1956. We currently have a student population of well over 10,000. Na jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkigua mbita MC Mwitonga ngikuripotera ndi ndene ya Mutindwa Kangangi. Riboti iu ya MC Mwitonga yegie rwaria rwa muthomi uri nkuma amwe na mwandiki wa mauku kiri ndionga ndene ya cukuru ya Meru National Polytechnic, muthomi wijikene ta PLO Lumumba, ni egutukinyiria muthia jwa nteto cietu cia Meru TV utuku. Nkwenderea kagita gakega na nkuruki wita na mbere na gukenera mibango yetu yonthe ya Meru TV.